Most singers struggle with clarity and speed. This tongue twister exercise will fix both. Try it with me. Sari sa ga sari di sa ga ga sa ma ga re sa sari di ga sari sa ga re sari ga ma di ga re ma di ga ri ma ma di pa ma ga re ga ga ma di ga ri ma di ma ga re ga ma pa ga ma ga pa ga ma ga pa pa ga pa ma ga ma pa ga ma ga pa ma pa da ma pa ma pa ma da ma ni da pa ma pa pa da ma pa ma da pa ma pa da ni pa da pa ni pa sa ni da pa da ni pa da pa ni pa sa ni sa ni sa da sa ni sa da sa pa da ni sa ni da sa ni sa da sa pa da sa ni da pa ni da ni pa ni da ni pa ni ma pa da ni da pa ni da ni pa ni ma pa ni da pa ma da pa da ma da pa da ma da ga ma pa da pa ma da pa da ma da ga ma da pa ma ga pa ma pa ga pa ri ga ma pa ma ga pa ma pa ga pa ri ga pa ma ga